Mejuah-juah, salam sehat, salam damai sejahtera, Tuhan memberkati. Perpulungen si kelengi Tuhan, si bengketi ka me perpulungen jabu-jabunta berngi enda, i bas tanggal 28 Juni seh 4 Juli 2020, alu tema Dahiken Dahin Pelayanen. Iangkat Kata Dibata i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh ayat 32, ntah pe 1 Tawarikh 26 ayat 29 seh 32. Ope kita ngoge Kata Dibata, bage pe ras ngerenungkenca, mari ras kita ertoto. Ipuji sembah kami Kam, o Tuhan, ikataken kami bujur. Tuhan enggo nemani pedalinen kegeluhen kami, Tuhan enggo masu-masu kerina dahin usaha si dahiken kami sada wari enda. Tek kami, kerina e maba kemalemen ate, kecukupen, keriahen bas kegeluhen kami sada ras si deban. Seh me paksana Tuhan, kentisik ate kami ngerenungken KataNdu. Tuhan, reh alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah arah KataNdu enda ngasup kami ngangkaisa, ngasup kami makekenca ku bas kegeluhen kami. KemahenNdu si dem keterbatasen enda pe Kam perlengkapisa alu hikmat, Kam si mereken kengasupen, gelah ia pe ngasup ngerana erpalasken sura-sura Tuhan. Ngerana Kam man kami kerina, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto. Amin. Kuogeken Kata Dibata i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32, nina bagenda. Pendahin kalak Lewi si deban. I bas kesusuren Ishar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras mberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron, I bas kesusuren Hebron nari e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh. Itamaken jadi kepala administrasi agama ras perkara-perkara rakyat i Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron. I bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penelidiken kerna kesusuren Hebron enda. Ijumpai maka lit tentera-tentera si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase timur. Seh i jenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kegeluhen gerejanta, ibabai kita nginget, ngidah, ras jadi sada tanggung jawabta ras, e me kerna panggilen dahin pelayanen i bas kegeluhenta. Secara umum, e me man kerina kalak si tek man Tuhan Yesus idilo ku bas sada dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. I bas gerejanta lit telu tugas pelayanen si jadi dahinta ras. E me koinonia tah pe persekutuan, marturia tah pe kesaksian, ras diakonia e me pelayanen. Arah tri tugas gereja enda me mabai ku bas temanta ndahiken dahin pelayanen, tentu enda me si harus sidahiken ras-ras alu ukur meriah. Sidahiken e jadi sada aron Dibata, guna gelah terpuji ermulia Tuhan, reh ulina perdalinen kegeluhen gerejanta, baik i bas persadan kesaksin ras pelayanenna tentuna. Guna nehken dahin-dahin e, tentu iperluken pelayan khusus sue ras tingkatenna. E maka i bas gerejanta enggo itentuken ku bas tingkaten kepengurusen struktural, si pemena ku bas tingkat moderamen tah pe sinodal, duaken e me struktural klasis, e maka runggun, bage me terus ku sektor. Jadi alu bage, i bas gerejanta GBKP terkhusus i bas sini iarapken arah perpulungen jabu-jabunta enda, e me kerna periodisasi kepemimpinan. Sebab periodisasi kepemimpinan gerejanta i bas sada periode enda selama 5 tahun enggo idalanina, seharusna sue ras si enggo itetapken moderamen i bas bulan April si lewat, seharusna enggo ilaksanaken sidang sinode dalam rangka ras-ras menggumuli kerna dahin-dahin gerejanta ras mengevaluasi kerina dahin si enggo idahiken selama 5 tahun tah pe sada periode kerna pemimpin gerejanta nandangi GBKP bas tingkat sinodal. Janah surat moderamen GBKP ilakoken ka me sekaligus pemilihen ketua moderamen GBKP, sekretaris, bendahara, terus ku bas kerina bidang-bidang pelayanen si lit bas gerejanta. Tentu si e langa terlaksanaken erkiteken pandemi COVID-19, e maka iundurken sue ras surat moderamen kembali ipeseh ku kerina gerejanta, maka sidang sinode itunda seh ku waktu si la itentuken. Jadi alu bage, seh asa genduari pe langa denga lit ketetapen waktu si ibahan bas sidang sinodenta. Anemna gia piga-piga bulan si lewat enggo ibahan sidang klasis ntah pe persetujuan i bas klasista, bage pe tentu ku klasis-klasis si deban, guna mereken usul-usulen guna ngelakoken sidang sinode enda gelah i bas keputusen bersama dingen dem pengarapenta waktuna pe banci ka kari iaturken rikutken cara sistem si ilakoken alu payo gelah ola tertunda ndekahsa pagi bas pelaksanaan sinode, tentu e harapenta. Jadi, bage me harapenta sidang sinode akan berjalan dengan baik, dengan tepat bas waktu si enggo itetapken pagin. Janah terpilih pagi pemimpin gerejanta si mbiar malang man Tuhan, bage pe seh ku tingkat klasis, ketua klasis, sekretaris, bendahara, ras kerina seksi tah pe bidang si deban bas pelayanan klasista. Jadi bage me terus ku tingkat runggun ras kategorial. Tentu perpulungen si kelengi Tuhan, si niarapken i jenda guna gelah pagi dalam rangka pelaksanaan tugas pelayanen kerina pemimpin si mbaru, khususna tingkat sinode ras klasis, bage me mabai ku bas kerina tanggung jawabta ras bas ndahiken dahin pelayanenta bas tingkat runggun. Si enggo gia enda sipilih, tapi tetap mengacu ku bas sada tanggung jawab pelayanen si harus icidahken kita guna kemulian Dibata. Jadi, arah enda icidahken arah pengogen 1 Kronika ntah pe 1 Tawarikh 26 ayat 29 seh 32, maka Daud i bas tahun pe-40-ken i jenda ncidahken sada sistem tugas, penetapen tugas, dan pelaksanaan tugas, baik di kalangan istana dan di luar istana, i je iaturken, ipilih, itetapken pemimpin ntah pe si erdahin, si beluh, si beluh dalam pengertin pentar, tutus i bas ndahiken dahin, ngasup ndahiken dahin e alu mbiar malang man Tuhan, tentu e jadi sada palas persuruhen kerna dahin e. E maka Daud milih arah suku Lewi. Memang suku Lewi adalah suku yang memang dikhususkan untuk melayani Tuhan, melakukan pekerjaan di Bait Suci ketika itu, baik tentang ritual ibadah Israel, nyanyian, musik, dan persembahan-persembahan dari suku Lewi diangkat sebagai imam pelaksana dari seluruh kegiatan peribadahan di Israel. Jadi, dalam hal ini, kita melihat bahwa suatu hal yang penting yang boleh kita renungkan, yang ditetapkan oleh Daud kepada para pemimpin-pemimpin dari suku Lewi itu sendiri adalah orang-orang yang bertanggung jawab penuh dalam tugas panggilannya untuk melaksanakan tugas tanggung jawabnya di istana dan di luar istana untuk membangun bangsa Israel, baik dalam spiritualitas, begitu juga dengan persamaan, kebersamaan, dan kemakmuran rakyat Israel secara umum. Jadi dalam hal ini, Daud menentukan pemimpin-pemimpin yang benar-benar tepat dan berguna dalam memajukan bangsa Israel. Ya. Daud tidak sembarangan di dalam menetapkan dan menentukan pemimpin itu sendiri, sebab itu adalah hal yang penting dalam kehidupan perjalanan kerajaan Daud ketika itu. Tapi yang utama yang kita lihat di sini bahwa Daud mengutamakan bidang keagamaan. Dari seluruh pemimpin, dari seluruh petugas, dari seluruh pelayan tersebut harus mengacu kepada keutamaan tentang tugas keagamaan di tengah-tengah bangsa Israel. Karena hal ini adalah hal yang harus dan memang itu yang ditetapkan oleh Allah untuk tetap berhubungan dengan Tuhan, hidup bersama Tuhan, mengutamakan dan mengandalkan kemahakuasaan Tuhan, bukan raja, bukan manusia, tapi Tuhanlah yang harus menjadi yang berkuasa di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel. Justru itu, semuanya harus mengarah keutamaan kepada takut akan Tuhan dan proses pelaksanaan penyembahan yang baik kepada Tuhan lalu dilaksanakan tugas-tugas dalam hal untuk mengatur administrasi, begitu juga soal keuangan, dan juga tentang perkara-perkara bangsa Israel. Sehingga pada zaman kerajaan Daud, rakyat bangsa Israel dilihat sebagai suatu model kerajaan dan bangsa yang takut akan Tuhan. Jadi dalam hal ini penting bagi kita juga dalam merenungkan tugas panggilan yang kita terima itu adalah bukan karena takut akan manusia, tapi oleh karena takut akan Tuhan, sehingga tanggung jawab tugas pelayanan itu kita kerjakan dengan segenap hati, dengan takut akan Tuhan demi kemuliaan Tuhan itu sendiri. Perpulungen si kelengi Tuhan, ndai sidah kita, maka kesusuren Ishar, kesusuren Hebron, lit 1700. Bage pe keluarga Jeria, 2700 kepala keluarga, si bage teremna ndahiken dahin i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, baik i bas rumah pertoton, bage pe i bas tengah-tengah bangsa Israel e sendiri. Jadi alu bage kita ngidah ku bas dahin enda, kerna si pentingken i jenda e me kuga kita banci mabai kegeluhen kita sebagai pribadi si niidilo Tuhan, kitik mbelin dahin pelayanen si ibereken Tuhan man banta enda, si jadi keutamaan i jenda e me kap, kuga kita banci ndahiken dahin e alu tutus ras ertanggung jawab erkiteken kita malang mbiar man Tuhan. Sidahiken dahin e alu tutus ras alu mehuli guna kemulian man Tuhan, labo kap guna dirinta. E maka alu bage, kita si genduari pe, si idilo, si ipilih Tuhan si khusus lebe i bas ndahiken dahinna, tentu ipilih, ipercayaken guna ndahiken dahin si khusus. Alu bage, khusus ka si harusken memang sicidahken ku bas kita ndahiken dahin pelayanen e. Janah si perluken e me kuga kita membangun kegeluhen perpulungen e alu payo, erpalasken mengutamaken kerembaken ras Tuhan. Cing me kelebihen si ncidahken Daud, maka adi iutamaken kedepankenna kebutuhen kegeluhen ras Tuhan, maka kerajaan e ikelengi, ilindungi ras ibereken Tuhan kemenangen. Tentu i bas si enda pe perpulungenta banci maju, perpulungenta banci ersada, perpulungenta banci enda bertumbuh terus erkiteken pimpinan Tuhan, labo gegeh, labo kengasupenta. Jadi memang siakui, i bas litna keterbatasenta, bas litna kekurangen-kekurangen secara pribadi serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ ras panitia, i bas kekurangen kelemahen si kerinana, tentu adi lit i je hubungenta, pemindonta, pertotonta ras Tuhan, baik secara pribadi ras kebersamanta nggeluh bas Tuhan e me erbahanca kita terlengkapi. Bas keperbedaan si lit i bas kita, tentu kiteken si e me kita ipilih ras ipercayaken i bas ndahiken dahin e. E maka alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita guna ertanggung jawab ndahiken dahinta, janah sidahiken e alu dem keriahen, alu dem kerelan hati, dingen tutus erkiteken kita tek ras mbiar man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentu tek kita labo pernah kepe sia-sia kerina dahin si dahiken kita i bas Tuhan, kiteken Ia me si mereken pasu-pasu ras kemalemen ate man banta. Selamat kita melayani, sidahiken dahinta, sue ras kai si enggo ipercayaken Tuhan man banta kerina, radu ras kita jadi aron Dibata, dahiken dahin i tengah-tengah gerejana. Terpuji ermulia Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo mpersingeti kami, guna gelah kami enda Tuhan, melayani alu tutus, dem tanggung jawab alu mbiar malang man Tuhan. Adi kedepanken kami kerna Kam, mbiar malang man Tuhan, tentu i bas kerina dahin-dahin si deban si dahiken kami pe tentu e jadi sada keriahen kami erkiteken sukacita kami ndatken kemalemen ate arah pasu-pasuNdu. O Bapa si ni Surga, paksa enda ertoto kami, Tuhan, bas kerina pemimpin kami, pemimpin gerejaNdu. Gia sidang sinode, sidang klasis langa terlaksana, tertunda erkiteken COVID-19 enda, tapi tek kami bas paksana, Tuhan, si la ndekah enda terlaksana enda gelah kami pe ndatken ras lit pemimpin sinode si mbaru, ras bage pe PP klasis si mbaru. Alu bage ia pe erdahin tutus dingen mbiar malang man Tuhan. Kami pe kerina, baik tingkat runggun, BP runggun, bage pe majelis, pendeta, pertua, diaken kerina ras pengurus kategorial ras pengurus PJJ pe. Kerina kami radu ras alu dem keriahen kami, dem ketutusen ate kami, dahiken dahin Tuhan, sebab tek kami si dahiken kami la pernah sia-sia, tapi jadi kemalemen ate e man kalak si ndahiken dahin Tuhan. Bapa si ni Surga, paksa enda ertoto kami man turang senina kami si sakit, terkhusus Bapa Febri Sembiring, paksa enda irawat i rumah sakit, Tuhan. Kam masu-masu tambar ras perawaten si pakeken gelah ia pe sehat. Pulih kesehaten arah pasu-pasuNdu. Keluarga pe berekenNdu gegeh ras sabaren ate. Gelah ia pe tetap ngasup ngadep-ngadepsa alu dem keleng ate. Bage pe Tuhan, bas kerina turang ras senina kami si sakit, Kam reh jamah ia, masu-masu ia, pepulihken kesehatenna, sempurnaken kesehatenna, Tuhan, arah kuasaNdu. Bage me pe bas pergumulen nggeluh. Kam masu-masu ia, Kam si nemani, ndampingi, melindungi ia, si mereken hikmat man bana gelah ia ngasup ngadapi kerina pergumulen perbeben si niadapina alu ngandalken gegeh Tuhan. Tek kami Kam si mereken serpang luah, Kam si mereken kemenangen. O Bapa si ni Surga, man kerina anak-anak kami Kam masu-masusa, bas tumbuh kembangna, pendidikenna, tingkat pendidiken, perkuliahen, kerina Kam si masu-masusa. Campur tan Tuhan gelah turah atena tutus ngikuti pendidikenna. Si ndarami dahin, Tuhan mereken kesempaten dahin. Si ndarami pendamping geluh, Tuhan si mereken, si netapken pendamping si cocok man bana. Bage pe Bapa peristiwa bas bangsa negara kami enda, daerah kami enda, kerna pandemi COVID-19. Kam masu-masu kami kerina ras pemimpin kami, Tuhan. Kam si mereken hikmat, radu ras kami ngasup bas mengatasi perkembangan kerna virus COVID-19 enda. Tuhan si perlengkapi kami alu hikmat. Tuhan si mperlengkapi kerina pemimpin-pemimpin bangsa kami ras gereja kami alu hikmat. Tuhan si mereken man kami pe kedisiplinen ras kengasupen i bas njaga kesehatan, bage pe, o Tuhan, i bas kami terus disiplin ngikuti protokol kesehatan si enggo iaturken pemerintahan kami. O Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami paksa enda, Tuhan, bas perdalinen kerina geluh perpulungenNdu, Tuhan masu-masusa, bas jabu lepas jabu kami, dahin usaha si dahiken kami, Kam mereken kecukupen, Kam si mereken rejeki, gelah keriahen kami tetap lit. I bas kami ernalem pengendes man Tuhan, bage me i bas kerina keberadaan kegeluhen kami, endesken kami saja ku bas tanNdu, Tuhan, masu-masu kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin.